tangad do botohon ujung na jari-jari jongjok kami di son jumulo tangan marsitabi amang nama lo nami ya memang ridah susuk parlopan na tabo nani alaw tam manugot na ditaruh batari naho di poda naso marlaw bota nahudul di petuan nahot di bongkaran ni rumah asana kok masat ini ulenon nakok manang panggabean nakok matutunang parhorasan asa manupak maasin rohan di bata saat tima dingin saat tima togu matong pakilata tujulon narion di son amang pada nami ya memang hubak kami do ima song perbuai sakti tung song anopion amang pada nami las marhamuna majalo perbuai sakti namion om mamang dalen nami songo manugo hamuna tupogun yan lam nami songo lima pasaton nami betima gabi ma jalahoras martupak bulung marbona sakalan marnata do suhud napuna do ugasan ido tutu dihamu hasuto bulun nami raja nami si tumorang si pitu ama noang petutu di pasatamu lima songo sakti lima namarisi buraspir nasaisina songon hatanina tutu ama tutu udok kami dia malakakna dia maunona dia mahatana dia nanidokna takasma dok kamu amang asahu atau hami mangalusi mau lihat ma dihamu amang pada nami sukum ma tutu sukum monai marakuk do nauli tutu mardong adon nadengkan sakuk songon daudur siudul songon namardalan atakasin na purba utak kasan ujok kola atakas raja manukun hami pe tung takas mabarwa raja nami songon na bereng muna jongdok doham di son saluhurna hami namar hamaranggi suang songoni akka iboto nami le nami dohot bere nang bebere nami namar sada tahir hami raja nami ima na padong jokol pertanyaan pesta perak di punguan nami ima punguan situ morang sipitu ama boru bere nang bebere namang ido dita raja nami tutuhan imar hite ni muna asang gia di peparan nami tujulan nyarion tubuh anak mana satu anak tua boru masa tu boru asang gia tujulan nyaro sisa roha hami saurudok na hami amang di tortor nami jala satahi mahami di akkad mangulan nami anong amang raja di nama muka satu nama ujungi neng mamita mahami akkad di godang nami asarade marajai molo na manuk doha mura janami ima ulusna butima gabi ma jalahoras dihamu hasuto bulun nami mulai ati matutu ido tutu nakaning nunga di pabuhamu namarulau kita sadarion ima pesta perak punguas situ orang si pituama majalengka na humaliangna anggia matutu sudah pinuparni situ orang si pituama lam kompak lam tu sukses na sudah diaka pinopar anak buru bere ibebere matutu songon hatani na tua matutu udok kami pirma poki baul parsaloman pirma todita salud na tutabana ma parsaloman matutu tabilan ni si bagading ma di atas ni padindingan horas mahamunasu nami situ morang si pituama asal matotong hamu marsi pairing matutu habang masih buruk songgok mai tu pea-pea horas matutu hamu raja hasuton nami suan songoni hami pademuna nasi narea noaeng pe tutu amang tapahohom ma satokin sabil marlopit tangan martamia kita hutu hatta debata asa hubek kami tamiang imamar hite uninganon jadi tapahohom mamang on dang sitortoronon dung sirungan nokubai kami ima songos sipitu godang baru pasat tayo mam set tuhamu partikian baru jalo hamu ma
godang muna. Gabi amang nama lo nami. Rapak makorasom mahita tulu hali. Horas, horas, horas. Mau lihat mamang soni mamang nuaing pepartikian non pasa matuhamu hasu to bulon nami mau lihat. Gabi amang pande nami. Mola te madutu di hamuna pande nami. Nunga di kamu na pasata muna tami yang tutu marhite godang na pitui. Anggia mahami tutu di pinoparni aka opung nami sibitu orang sibitu ama boro nang bebere majal mabada nang pato deo nami. Songoni papasato nami malote godang matuhamuna namalo nami kutima. Matutu. Aja di tahu duti ma pande nami. Ada orang satu pak tutu aka ulauta tujulan naron perjolo maju amang alul kamu maju perjolo tu amet tadi bata situlu sadai asang gia marhite hite pas pasuna di nama muka satu nama ujung itu tu boy mardala do dengkan pasat time tu hamuna alul kamu maju amang tu nama amat nama tua de bata situlu sadai Gawe. Mulai ada mapante name nungga dia lulu kamu tu amata nomor tua de bata aluh lo damang mamuse tu sahala nyopung nami nama momar hami saluhu na jong di sompiti mak mulai ada mapante name nungga dia lulu kamu tu opung kapersahalan nami aluh lo damang mamuse tu sude situan natoro aka rajan huruk kami suang soni nang pagi sini luaton aluh lo damang mak mulai ada ma pada nami sonari ning bukau nami maulau non siajur mula topa mula ni jolma jalah tuan ni aka nama lemar roha marmula don auli marmula don adengkan di nama muka hame ima di pertanyaan pesta perak ni arisan namion atau ngama bedawang majo godang mulai mulai tema pada nami dungai bak kamu godang mulai tangan do botohon ujung nai ma jari-jari jongjok kami disot jumolo tangan mersatabi ati adia tongadong-anong akatotor nami na luwi humorang atong perjolo mahami mersatabi tuak kasiluan na torop
Atau ngamang baik dama majo godang sobai asamar soba mahami tuliak na lolo. Sabi mang. Mulai te paparde nami may baik kamu godang sobai. Opet tong asa marliam apang gabian. Marliam apar horasan dihami saluhu na pinopar niopung nami ima situmorang spituama. Atong namang lo nami. Baik kamu mah jogodang godang aliti asa huliaton akapar solian nopar horasan tujulan naro buti mama. Lihat kau mama. Yuto kamu mado porona milangi botona. Iko mangalia di saluna. Asang dia tujuan nario lihat penggabean, lihat nampar rasa di saluna.
tolu heli maliak tawang tolu heli somba hita kena berdoa tubuh. Kami itu hicak. Horas. Jadi mulai ate mapan denami nungga di baik kamu atong gyol eliati anggia matutulan nerong marlia manang penggabian marlia maparlo harasan di hami asada mana di luar nami jupang mali jalan tujulan nerong putih mamang raja aji song lima di hita namar dongat tubuh along ngasahi ta mga liat sa madu hita akahita namar ha maranggi marsi sugo ki mahita hulala partoring na tarsongono ma sian anggidoli nami sitohang madisan na perjolo baru sahak metu anggidoli nami tu ringo amang pade nami gabe jong kami salhu na dison hami namar ha maranggi marpangido kami tutuhani asa anggia tujulan nyarot tutu akan na humur ka di hami akan pakulingan nami hami namar rongat tubu na humur kami di pangalaho hami namar rongat tubu asamar sisuga kami amang raja atong bedamang majo godang siu ki hatai. Siuk mas siuk siuk.
Mulai ate maparde nami nunga marsi suko kami tutu hami namar hamarangi terlu bakat hudul nami songon yak kana do tena parjol matutu namar dokon sur sapar dorpi tu batu lenggan na si boro buas si boro kara molong puas tutu suade bemara anggia matujulan nero dapat di hami sadani roha hami namar donga tubu mangulau na kaulan nami butima apa pada nami tutu. ajari song suanil di hami boro nami Hariara dodak kana hariana nang odokna hula-hula hasuton suang-suang ni do hamu boru nami tong do hasuton alung asai hami di hami horong di hula-hula alung masih sukan pertikianok pe kupasatai matu hamu na boru nami butima adong do pada nami dua corongon oh pe kamu jatuh sor raja Mulai temadi itu atas pernah ngebasa naung tarencana honon satahun na bagas om malas ni rohata pala di tikion dihita peparannya punta tua situ morang si fitu ama ubere ibebere alani tuari naing robetong unang lupa hita napa sahato diri asa didongane jali di pasu-pasu pungaton naga bibuyon bunga sitiruan nyaka marga-marga na adong di Kabupaten Majalengkaon sesuai dohot tema Nabi Nuaton ni ibu pendeta nakaning omma memang tantangan di bungata omma pangiduan nami tu hamuna hula-hula nami bolo hamu maboto barisanon iko sadama to kama kalai nami hula-hula nami hami ma panggogoi siap budi paturehon diakana humurang alani sada pangiduan nami tu hamuna hula-hula nami dohok bawa nami asa tuari nang ronyan dapat songon nidok ni hatani nama tua sada songon dayo naik oma nasong permintaan patujolo sian hami boru bere ibebere poparan ni tua si tumorang si pituama na adong di Majalengkaon alani posura nami dinong sadar hatta pala jikyon akalaya kay nang bo asam harbikas mon tuakar nang ro asa martado songo duluk marbona songo nudan dia kapasu-pasu neng talota sian raja na tau dengan nong asa posoro nami naga bisa ada punguan sibuan goron di tonga-tonga di masyarakat terlumu bimanang di julun tuata jadi pos marah nami di pangadilan nami suamuna hula-hula nami salut bawa nami salut nek kosada hamatong mabuaton uluan ni pungaton tarsonga ni mapangiduan nami boru bere ibebere na adong bungan na paparan itu situ orang nadong di Kabupaten Majalengkaon. ya bicara horas So ni mana ngamang permusik nami. Alaro nama kami nasong mengadopi hula-hula nami. Boha adong dia ke pengalaman nami dia ke area lewati marhurang lebih maradop pun ke hula-hula nami on. Marhite uning-uningan nabi nomuna amang pada nami. Asasal pumanian sian rohan ang pikiran ni halakoni asa sudi hami boru ni halakon do bere ibebere dapat apa pasu alani amang parode nami bay majama godang soba asa mar soba yo hami perjolo tu hula-hula nami. Mola tema amang pada nami. Gabe mang. Nungau sobaw kami be sian tulus ni roha nami. Dia kapangalaman nami nah murang marodo pekulo hula nami. Alani asa usiu kami jo
hula-hula namion asa melu mate ate do Gabe. rohana na songo dia kapangalawan namin na salpi bay majo amang godang siuk maradong Gabe. hula-hulana
Malah jema amang pada nami. Nungatung inama lasni rohanami boy husi kami hula-hula nami. Alaya dorong so pangido hami depe kodang nami anong dohono nami depe hata nami tu akka hula-hula nami dohok bau nami. Dihamuna hula-hula nami dohot akka bau nami. Ama jamang situ morang. Gabe memang melihatnya.
Dulu ya, dulu. Iya. Saya beres itu dong. Kay boto nami, lain nami, bere nami, suak nang songoni, ibe bere nami. Mola tima amang pada nami. Ngatunglah seberwa nami nasongo maniuk hula nami. Alani mola tima dituata namangalia partikenon. Songoni manang dihamuna hula nami bau nami. Alai nama sobani hum nami nasongo maniuk kamu. Partikenon upasatami matuhamuna mola tima. Mola tima dihamuna pergelangan nami. Iboto nami, bere nami. Suang nang songoni dihamuna saluhutna ibe bere nami. Nung amasay lasarohan namin di tikyon, diwe kamu do marbunga-bunga sa luna tangan nami. Songon ini daw naman tua naman doktor tu sangkar maporik tulubang masa tua. Gabi mani ululu muna sino na pinaham muna tujuluan naron asa bodi be totong tong beno muna songon si palas ni rohan nami hami hula-hula muna. Ma tu hula-hula nami. Suang nang songon ni madihamuna sa luna lain nami iboto nami suang nang songon ni ibebere nami. Didikyo pete tutu di partikian dauli di partikian na dengkanon hami pe saluhu na hula-hula muna naing banyak kami marmeme tuhamuna asa gabe meme gabe meme horas tuhamuna saluhu na kapergelong nami suang nang songoni akaya na komuna bere muna di jolo nami opetong akalay akeboto aneng roma hami tuhamuna neng marmeme hamuna asang gia tutu meme gabe meme horas mai di hamuna saluhu na akalay nami adisok kita saluhu na hita na marong at tubo. Amang pargot sinami. Gabe man. Nung nga dialopi aka hula boro nami hami. Hami penyan naing mahami marmeme tua kapargelongon nami. Asang giat meme gabe meme horas tujulan naron. Opet tong pada nami. Neng mamita mahami di godang nami. Baik damang majo arang-arang dairi amang nyomong pakaryaran na. Arang-arang dari bekau. Gabe man gabe.
dihamuna saluhurna boru nang bere namin suang sawani nang ibe bere namin. Ido, meme hamu kabar ke lemat tay. Urdotom mamang, urdotom. Bahisa dek, bahisa. Ido. Itu balga meme amareta. Bahisa mang, bahisa. Sa Jakarta, si Jonar si Tumorang, tusom mawangki. Bolong na rohamu tu bagas gedongon, Roma mu tu jolonangki. Pahisa mang. Balga meme ho, balga. Ido balga meme ati botot tay. Hei, goyang mamang, goyang. Paisa. Balga meme na mang hato. Meme o nakageleng tayo.
oras. Malo nene roha mo kama acara taya darong sepatu Rio Saudi. Namanya terti acara ta jauh marga-marga. Paison.
hadiahmu baru nami sambil berkamu maka paras mana lekabiamu makalai aka itu alang kau mulai hubereng roh aka todok tak aka raja nada gukut Saluhu na hamu raja nogokok kami melarong merasa kehilangan Gucci E5385 XJ asaro hamu tu asal ni suaraon Gucci motor E5385 XJ hadiahmu dong atubu nami si Jonas itu orang Roma tu so napra Roma tu jolo napra alang mulai acara ta Gawe emang gawe. Gawe salah waras. Jalabas kami mau nama jolo godang lelia sama ngeliat tam itu tuh di paparan di semua orang awal. Sama terserah. Baca udah bang mak. Gawe.
gabe jala oras. Nunga tutu ibanga pada nami godang lele. Selihat mah tutu ka persora ka pagabi ujolo naron dia mo para nilo tu saluhna. Matu tu. Na sonar be tutu amang pada nami. Amin apa satu tutu songor silas ni rohanami tu raja hasutun nami. Balas peda mang majo godang silotungi. Sa. Asa mu boro nami. Dia mu boro nami asa marsia siapa mo na. Nalao macalo kasih luar ni raja na takukon. Mangrari mahamu dia kai boto nami. Oh na ribu-ribu bain, tak pandang mah. Gabe gabe. Hei, pasot. Maju, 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 maju. Hiro kai ko. Ele kamu nak raja na takukon. Rayu abu baru ni rajai. Asato dilihat si luar dari bisa. Hei bala. Oh ya. Malu kamu mangele baru ni rajai. Asa orang marah, orang saka horo kamu. Baik bersama Raja Sultan Nabi. Hehe, Raja Sultan Nabi. Ya mu Raja Sultan Nabi, hehe amu, asai pasok paworo namyo,
Jadi melatih waktu tu apa dami. Jadi itu tutu raja ni Hasutun Nabi. Gabi emang. Tu susah dia tu na boy na pasak Nabi tu. Sonde situ tu berlaku. Si titik masih gopa gulang-gulang paruna. Tu susah dia pe amang raja nami na boy patu pahami segurang matu tu dari pas. Matutu raja nami. Jadi pertikaian pasama tu kamu melatih. Mulai matutong di hamuna. Raja na hugoko kami saluhuna. Masailas rohanami karaja nami. Di panguripan mundo di hami. Di gokod doho di jauh-jauh nami. Rodo hamu saluhuna di pogunian alaman nami. Sialani amang raja nami. Di pabai namuna. Anggia ma. Tujuan narul tu pegajang nama umur muna. Tu pepeng sarima dua mau akapai hutu ton akai anak komuna. Jadi di sopir raja nami. Oh lo. Si aku ni pabai namuna. Hampir yang pasaton nami ma. Ima so horbo bau ima coba dama. Ajar songoni maka raja nami. Molo kahasat naruh situ tu na pasatai maka tu raja budi mak. Gabe jala oras. Nungai pasata tu amang raja nami. Songon na palasar rohan nami pasatamu songon. Situak na tonggi. La palasar rohan nami. Saya matari watama manupakon ni salu na tuhamuna. Sonero situ tu amang konokku. Nami. Bak kamu aja mau mere. Mau mere. Ya, maju kamu Hasutun Nabi maju. Maju kamu. Ikor merlas ni roharo hita. Warna bela panengkal goting. Goya. Halo hamu akan raja na takoko ni. Matutu. Halo hamu akatotoron ya karaja na takoko ni.
jadi buhara aja nami ngasobur aja nami Lunga betutur aja nami. gawe amang gawe Situ morang tu kami. Baik damang majo godang mulai. Gawe mang. Mulia te mariamu amang parkuran nami. Diamu pada nami. Baik damang majo godang sopa-sopai asaung dalan nami lamanopa Jehovah debatasi pero palangit o tanol. Baik damang ma. Gawe mang. Mulia te dihamu amang pada nami. Amang pada nami. Gawe mang gawe. Ia hami raja ni nadigokon ni situ morang. Lau mangaliat mahami niat tudong asautan nami. Baik damang majo godang lihat-lihati asa mangaliat hami tudong Gawe, Mang. asautan nami. Baik damang ma. Mulia te madihamu pada nami. Hari baik kamu tutu godang lihat-lihati. Dinalao nama kami punguan madapoton ima dong asautan nami. Namar pesta perak ulang tahun perak 25 tahun. Nama satu siluan nami tunan sida. Baik kamu majo godang 1000 alalas doroan nami nama ngadopi ulang nasida. Baik damang mah. Diamu baru nami sama kana diamu na.
Ido, elek kamu aka baru ni raja. Elek kamu aka itu, baru ni raja tay. Ido, elek kamu aka baru ni raja. Elek kamu baru ni raja ni. Mulia ate marihamu pada nami. Nakaring nung abe tajalo imasong siluan yak karaja-raja na tudang. Sonari asa mga rede mariamu buru-buru nami. Nalaw pa sa haton imasong o pastok na tonggi manang si palas rohani yak karaja-raja na tudang. Mga rede amu kaburu nami. Jadi damu para musik nami. Gabe mang. Nang borha mahami iman nalaw pa sa haton si palas rohani yak karaja-raja na hudak kami. Gabe. Adong bekaw ma godang na bartusi. Naicay bekaw naicay. So bahida kerajaan tay. Mula tema dita salu na.
dihamu bona di hasuton nami. Asa marnata pakil mardos ni rohita. Buang abu jalon nami, songo tortor nami. Gabe amang, gabe. Mau lihat ma dihita saluhutna. Pada nami Gabe. nanyala manogot natinaruhon botari. Paridahan na susuk perlopan na tabo. Didot na tua-tua. Alam marmula do na uli marmula do na ringgan. Nadi hasyang anon. Didot na tua-tua. Asa siyajur mula-mula min na tu siyajur mula toppa. Badang matong ni kami godang mula-mula. Las padu budang matong tu godang soba. Mau lihat ma pada nami ala udutan nami matutu tortor nami didok na tua-tua ala magaliat mahami raja nami asal lihat panggabian lihat perhorasan di tas selutna tu pahon na mata nomor tua di bata didok na tua-tua asal dibuat minna tanu lihat pinai mai tu bingga pasu beda mang maton hami godang lihat anggiat matong satu harta nama masuk-masuk. Mau lihat ma pada nami. Gabe. Jadi sosok ni do tutu dihamu bonani husoton nami. Gabe raja nami. Nunga di pasar tamu tu kami akan partikian. Iba partikian dauli partikian dengan nesan amatan nomor 2 di bata. Jalan nang dio basobe tutu. Pasar haton nami ma songo sikak nilas ni roh nami. Songo dalan nami mangurubi hamu di las ni roh hatta. Lumobi ma nang di las ni roh ni hamu bonani hasuton nami. Raja Situmorang Sipituama. Gabe raja nami. Amang pada nami. Ala nang pasato siularami mahami tu bonani hasuton nami. Beda mang mau jauh riburi-riburi. Diamu boru nami asa mangara dihamu.
Mau lihat ma dituhata pardenggan bahasa nauli. Nai pasatos nami. Turaja marga rodok kami. Baik kamu ma kodang na apa? Nai cai baik kamu raja nami. Hati tanpa pasaton. Karena kuda. Yo, no. Jadi melihat mak, diamu raja nami. Baik damang ma hasatan Ya, nei memang. la pado mado si tiu tiu na ya mak.